Umsebenzi somandla ngowakho, abantu ngabakho, umbono ngowakho. Thina Thixo usivusele ukuphusha umbono Thixo owaqalwa nguwe ngomkhonzi wakho omfundisi uBhengu. Thixo wami, ungathi kanti lo mbono Thixo wami ubekelwa abantu kodwa bangawuboni, ngoba nabantu Thixo abazowufikisa apho ufuna khona. Uba ngaba Thixo ayilo xesha lakho eli, iliphi elinye ixesha Thixo ngaphandle kwethu? Ngenxa yaloo nto Thixo wami, sonke thina sithe seva sizinikela somandla baThixo usebenzise thina. We may not be qualified, Jesus, but you qualify us. Yes, Lord. Thatha indawo yakho Thixo kumsebenzi wakho lo. Ndiyacipha mna, phakama wena. In Jesus name, amen. Amen. Baba, ndiyaloyika kakhulu ixesha xa besiplena besithe ngo-2:15 sirhaba bekuphunywa sele sityele ngaphezu kwesicelo. Wathi-ke xa uThixo ethambe kanjalo, masamkele ukwenza kwakhe ngabantwana bakhe athi wasebenza ngabo singakhalazi ixesha more than basifumene. Bangcwele, sekutshiwo uba ndingomadikiza, ndingutata utshatileyo, nkosikazi yam sinabantwana babebane. Ngalowo bizo lwam ke wasishiya lo ongunobangela uba ndibe namhlanje ndimaphambi ubhodi. uThixo ke andithwalanga ngaye. Indaba yam notata uBhengu ithanda ukundisolisa okokuba xa uzawusebenza umsebenzi onjengalo, you must lose a child, but asithwalanga ngawo. Imbali katata uBhengu niyazi uba wasuka KwaZulu-Natal ethunye emaXhoseni. Xa seniyilanda kakuhle wayengazibhali, kwakumele uba uye eMqanduli kunemfazwe yezembe kumabomvana. Wathi kuba engumntu okude yena esazi uba amaXhosa yi-PE, waqala apha eBhayi. Kona into wayithunywe kwabomvana kunemfazwe eyayinkulu phaya. Ithi imbali kuye kwakhona i-convention eyilapha eBhayi. Waphakama utata wale ndawo uThixo emthuma kuyo ethandaza. Wathi xa ethandaza wabika igama lendawo. Tata uBhengu wamakha lo mntu ukuze kube khona amabandla eTranskei. Umnombo kodwa waqala oyolungisa imfazwe yezembe kumabomvana eXhorha naseMqanduli. So indima katata uBhengu Bangcwele iyandonzakalisa kuba mna mntu ufelwe ngumntwana ngenxa yobizo. Ndiyacinga uba xa babekubhujela umntwana endleleni, isithethe sakwantu xa nibhujela niyagoduka niyobikela ifemeli, kulindwe zonke ii-procedures zokuba kubhujiwe. But ubizo lwakhe zange lumenze uba aphinde KwaZulu-Natal kwifama yeBhulu elaba nenceba bacela okwendawo yoqhubusheka. Zange angcwatywe umntana uBhengu njengoba abethu bangcwatywa nje. Owakhe umntwana waqhubusheka, wathula impahla yakhe, wamngcwaba. Uba kuyashiywa isuitcase
bayo lonto kodwa kazange amngcwabe ngento apha umngcwabe ngayo wayidlulisa uba esiya phambili. I believe umama uBhengu umuntu owayizela lamntana kwaba worse kuye xa bezodlula besiya emaXhoseni bengaphindanga emva bayozila ngomntwana wabo. I believe ngenxa ingqondo yethu ezo zinto singazilibala, but if singabantu abacingelanayo kumele si-understand uba le vision yazalwa kabuhlungu, ayizanga ngebhotolo, ayizanga ngerama. Bekumele uba abantu xa kuthethwa ngayo uThixo kuqala kuphakame yena uba kukhona abantu abaluzayo ngenxa lombono. So ndithi mna ndibhetele uba ndamngcwaba ngomntwana futhi ndamngcwaba ngembeko, andifani nawo eyakhe into iwesi. But xa sibele umbono oyintlekisa uba buhlungu ubani kuThixo, andikhalazi bangcwele. Ndenzela uba sike saphinde sadlala thina koba wesi kubani kuThixo emaXhoseni. Le nto yaqala kuwo indawo yaseBhayi, yiyo ekuthandazelwe lo mbono waqala kuyo iBhayi. Njengoba siseBhayi siyalontshwa namhlanje. Ndenzela abangcwele abantu bakaThixo neba-understand, abangayiqondi le nto. Siqhathwe kakhulu zi-false prophets. Ube mninzi umuntu othi yiyo bangena abantu kusephakathi kanti iselixongi neli. Therefore mna xa abantu bengekayiqondi le nto ndiyaba-understanda. Ayivuli kuba kundim ndifune multitudes zize ndohluke kanjani mna kumaxoki axoke phambi kwam. Kwawudingeka uba abantu bakhe mntwana bayisike babone uba yiyo na, then sithembe nina eniyibone tanci okokuba nizoyibamba so that aba basayisingayo babone uba yiyo. Le nqwelo ke njengezolontshwa inje uthi uThixo kum le nqwelo okanye uyifanisa nenqwelo okanye uyenza inqwelo into ka-Africa back to God in the Bible way. Wathetha nge-Trinity uthi ku-Africa back to God in the Bible way is a vehicle esiteringini ngu-God the Father. Isitering sale nqwelo nguThixo uYehova uqobo. Imoto inesitering, kube khona amagiya ale movement atshintshwa nguKristu. Nguye otshintsha amagiya uYesu Kristu ale nqwelo engu-Africa back to God in the Bible way from Cape to Cairo. Siyalontsha bangcwele namhlanje, soze siphinde sibuye eBhayi. Utata uProphet Gwama emveni kwam uzobeka isitampu as a prophet of the city. Uphele umsebenzi. And nam anuhlala thuba lide because abantu basaya kude. Then njengoba inguThixo uYehova, God the Father, the Creator, esiteringini, amagiya ale vehicle ale locomotive atshintshwa ngubani? nguKristu. Then umzi okhutshwa ile nqwelo, exhaust fumes, laa msi ophuma emotweni nguHoly Spirit.
kwathiwa yigugula. Lento ichilwe between 2006 and 2007. Sisentabeni eMthatha phezu kwaseyunithi eWusu. Indim notata uSithole wase-Assemblies of God. Futhi wayiboniswa ndayiboniswa. Sibona a flood of revival. Iwela uthukela. Ithe yakuwela uthukela. Yaguguda ngebhizana. Yacrossa the coast. Yahamba ngecoast. Yadlula isikisiki. Yes, Apostle John's. Ithe ayifike eMthatha kwakhona uphazamiseko. But lamanzi aphazamiseke eMthatha sawabona edlula athi East London athi PE yayophela eKapa. It was between 2007 and 2006. Siboniswa a flood of revival ezawuza isuka iwela uthukela from KwaZulu-Natal. uThixo wayenza lento ngo-2007. uTata NJ Stone, the last revival yakhe eyibambe eMbuke Park eMthatha. The day uTata Stone kusongwa intente yakhe, it was drizzling but kubalele. Njengomuntu othanda iscience wathi moyingcwele sesimamele yonke into uTata azoyithetha this time uyahamba. Amongst the things uTata NJ Stone ayithethileyo uthe uMthatha will be the headquarters of this revival. What abantu abazoza eMthatha sebamkelwe bangaliwa abantu abazafori lo msebenzi kaThixo because izoba is the headquarters for the revival. What? Eastern Cape is the launching pad. What is the launch of Eastern Cape? Now, must be honest, Manuel. uTata uBhengu obephethe iBayton. Asiba honest, ngoba revival khange kubekho umuntu ongumXhosa, khange kubekho umuntu ongumSuthu, khange kubekho umuntu oliNdebele oke waphatha lo mphongolo emveni kwakoTata uBhengu, oTata uNgidi, oTata uChiliza, oTata uDuma, ngaphandle kwendoda yakwaZulu-Natal ehlabe umqhele eSouth Africa. Wayishiya lento, but into ebhidisa abantu into yokuba uThixo uyawatshintsha iformula wasebenzisa i-vehicle ebibizwa ngoba ngu-God's army. But awujonga i-God's army uTata uSithole ubeshumayela umzimba. Yeke enye into yokuba izitali ze-God's army izitali zaphi naphi nomnye unesitali but awujonga yintoni uTata uSithole NJ ivangeli belambisa ubethe athi onocawe engawufuna umoya wecawe ethi bandla malimanyana. Then xa sasiboniswa lo mphongolo usuka KwaZulu-Natal bekumele qala ugange kakade ngabantu beliyaqala because sithi thina abantu basemampondweni aba-close to ntoni iNatal ibingenawutaka iBayton from Natal to Cape Town. Into kaThixo ihamba nge-order.
No wonder uThimothani ba mayihambe ntoni unxweme iyofika phi eKapa. Nansi ke bangcwele into endifuna ukubeka isitampu. I-Eastern Cape iwulibazisile umsebenzi kaThixo. Ukufika kwayo eKapa, le Bayton eSwazulu Natal ekwabelwana ngayo, bememba i-Eastern Cape yonke njengoba le ngxangxasi yayihamba along the coast, yayithatha ukuthi kuzawunikezelwana ngayo. Ithi ifika eKapa abe amaXhosa ase-Eastern Cape wonke ethetha ilizwi elinye, kusiwa lo mphongolo eKapa sisizwe sonke samaXhosa se-Eastern Cape. Ndibala ntoni? Bekumele uba iBhayi ayikukuba sisiza kuyo ngoku, bekumele uba iTranskei ibhoda nale area seBhayi ukuyoqhina ke kwecala apho liphela khona le ndawo. Bekumele uba le nto isiwe sithi eKapa sonke. Ngoku kaThixo yi-redundancy le eyenzekayo ngenxa yenceba kaThixo from Cape Town. Uthi uThixo masihambe kwii-gates zonke uTata uBhengu ake wanyathela kuzo, kuvulwe the wells. After simka eBhayi namhlanje nge-2 nge-3 nge-4 lo msebenzi wokulontsha uya eMonti. Nge-month end ka-August igate eseleyo Eastern Cape inye, igate kaLuBhengu ake wema engangelizwe, wema eMthatha, igate yaseMthatha. Ukuphuma kwethu apho uThixo sikhombe kwindawo ake wama kuyo ivalo. The reason why bangcwele ndithetha ngohlobo, abantu mabazi uba le nto iqalile nje ayimva iyaphambili. Esibashiya bengayivanga, as long silontshile umoya oyingcwele wosala eqhuba umsebenzi silontshile nje namhlanje. Then ke ngoku as we are launching lo msebenzi, ndicela ukushiya iBhayi ne-assignment ne-promise ethi njengoba utata ethethe nge-altars izibingelelo, ndithe eCape Town ngangenzela izibingelelo ezininzi ngayo. Utata uthethe nge-Mercy, that's Freemason. eKapa bekuyiyo naseBhayi iyiyo. Bangcwele bekunganoba sabalula ukulwa i-altars, more especially as an Islamic religion. One thing endifuna ukuyishiya kuni, ndithanda esibhedlele eKapa uThixo wandenzela i-spiritual mapping seCape Town njengoba sisifumana seBhayi ngotata. Apho ndavezelwa lo mbono ethi uThixo ngangendlela iKapa ebine-altars ngayo bekudingeka okokuba kude kubekho le tyeya, so that yiyo eza kuzilwela esi sibingelelo apho sifike khona, siso esilwela ibandla. Yiyo le nto xa sishiya indawo kumele sishiye siminise ama-intercessor, kuba njengoba sihamba ngale menhle, once imenhle ifike endaweni iyadiliza, then umsebenzi oseleyo ngowama-intercessor aseBhayi, so that isibingelelo ahlale esisevisa. Because once babona uba izibingelo zabo zidiliziwe,
and abadilizi basengcweleni, abadilizi basemthatha bazawuphinde babuye bezokhangela uba ingaba kungeneki na, but amandla etyeya awazukoyiswa, but uThixo uyafuna ukuba abone ibandla lisevisa isibingelelo, so that zonke izinto abaza kuzenza after this launch zifike nimile endaweni yokuma bathandazi baseBhayi. One other thing sesiyenzile, ndiyambulela uThixo wazamaxesha bakho besizawudileya doing this. La pre-launch esiyenze a day before yesterday, kumele xa silontshayo sishiye siyimisile, even if siyimisa prophetically. Laa nto yakumisa i-fivefold ministry yendawo, then kwi-fivefold ministry yendawo simise abathandazi, sibeke phakathi kwe-offices ze-fivefold ministry abathandazi, then sibenze babambane, emveni koko benze i-circle enye. Le nto ithetha ukuthi ibandla alinakwakhiwa ngootata kwii-offices zabo bebodwa engekho ama-intercessor. Okokugqibela, i-revival bangcwele ayinoqalwa zii-offices ze-fivefold ministry. I-revival iqalwa ngama-intercessor, so that i-office ze-fivefold ministry zisebenze with the intercessors, so that ama-intercessor esebenzisana ne-fivefold ministry yendawo, ootata bee-offices zabo nomama abangabathandazi kusetyenziswane kanje. Into ebethileyo bangcwele, there are so many intercessors throughout. One, uzawufika eBhayi noba kuseQonce noba kusemthatha, kune-groups zama-intercessors azikwazi ukuhlangana. Ngokungahlangani kwazo zide zilwe zodwa, ekubeni ama-intercessors ehlaselwa ngama-devil worship. Ii-groups xa zinama-devil worshipper zonke endaweni, ama-devil worshipper asezigruphini ayazana wonke, because kuthiwa yani laa group niyovala umsebenzi, yani kulaa group niyovala umsebenzi. Njengoba ii-intercessors zaseBhayi zingahlangani zona, ama-devil worshipper ajoyina ama-intercessor kwi-group zaseBhayi azana wonke. Therefore, enye yezinto zika-Back to God kukudibanisa ii-camps zama-intercessors. For that matter, bekungamelanga basithele ngama-intercessors amaXhosa. Xa sesingene nzulu ku-Back to God ongena racialism, we expect uba amakhaladi aseBhayi angabathandazi, abelungu baseBhayi abangabathandazi, nabathandazi babantu abantsundu abamanyeneyo will make one intercessory body yaseBhayi. Xa seluvuthiwe umoya, but okwangoku kusacalucalulana uhlanga lulodwa. Kunzima ukuhlangana kwabathandazi abamnyama endaweni enye. Jesus. Sizophelisa lo moya. Mayibenye ibhodi yama-intercessors in the city, so that izibabalo zabo differently zisebenze to make this one body. Yona into abangcwele, ama-intercessors wethu ngabazalwane abakhonza kumabandla wabo.
lento yamandla elizikhethayo ama-intercessors ebandla lakho azawuphoswa zizinto abangenazo ezikuma-intercessors amanye amabandla. The reason why kudityaniswa ama-intercessors from different denominations, i-gift zikaThixo zikwela bandla ziyadingana as a gift to come together and form one intercessory board yasebandla. That's my prayer. Secondly, you are so fortunate, Ebali. I'm not sure when you're young. Lord. Not the man who my long. Lord. You are so fortunate, Ebali. Ninomtu ongumprofeti. Jesus. Ophinde abe trainer yama intercessors. If beninamanzi utata ugwama makangafi le formation to train intercessors eBhayi ingakhane Aquarius. Amen. Siyamdinga indawo zethu ntombi. Then ngi-expect uba njengoba besihlangene apha abalapha bayokelela abangekhoyo apha okokuba ngoLwesihlanu kuyahlangana whereby the man of God will be able to train you in the intercession. Jesus. Because akasebenzisa i-gift of a prophet. Image yobuprofeti ikuye. Ebathandazini sinabathandazi abangabaprofeti ngokwe-gift endithe abo zintoni zi-wrist watches ziwatch zesihlahla. Ungumprofeti umzekelo imosi yabamama abatolikayo apha ngabaprofeti besihlahla. Sivana? Amen. Then babadinga abaprofeti abazi-wall clock. Uba ngaba ngu-12 kwezidolophu zinkulu bekade khona la wall clock emanikhala khona ngeyure ngo-11 inqe ngo-12 inqe. Xa ujonga la woshi ihambelana nale. Makungabikho lunguzulwane kwi-race watch ne-wall clock. Because i-wall clock ijonga phaya, i-wrist watch ijongele i-wall clock up. So kwigumbi labaprofeti mabamanyane kuzosebenza i-gift zikaThixo ukuze to-edify umzimba kaKristu. Then igqibe kubaprofeti ngelithi bantu le information ekhutshwe ngutata namhlanje. Imagine you are the intercessors of the city. You don't have this information. Imagine nizobethwa intoni yi-IT bani ngabathandazi. That's because knowledge is power. Jesus. Hallelujah. The reason why sisithi sanuhamba nodwa abathandazi. In the body of intercessors, you need apostles. Abapostolo benza ntoni? Ama-territorial spirits. Amiselwe abapostoli. So that umpostolo naye azazi uba uyabadinga abathandazi. Because as an apostle, uzamnika uThixo imehlo. Uzidilize izilingelo zendawo uzishiye zingaseviswa because uphinde wacinga uba wena you can do everything. Akuba umpostile evule the gates, evule the portals, akaphinde umpostile ahambe ngeportal ayolanda ukudla kwebandla. Umpostile xa evula iportal uvulela umprofeti etunnel to go ngelatha anyuke aphinde ehle neepasela zethu. Uba ngaba umpostoli
just because le gift yethu abantu abaninzi ingathi ibenze basangane ikhaya. When you know that you are an apostle, unikwa one authority, unikwa favor by God. Hence ubupostile akunto iphelele ecaweni. Ubupostile bangcwele buhamba buyongena kwi-government issues. Jesus. Ndiyabuya ngo-August because angezanga kwami sapithe nje. Jesus, hallelujah. Because khange ndibe nawo umxhelo uba uzokwenza laa nto eSouth Africa. Andikhange ndibe nalo shati. Bangcwele uthi undinikile sana ukuba ndiyazi from A to Z bakuzokwenza laa nto. But khange ndibe nayo shati because ixesha belifutshane. Kodwa as much as uba ndingangenanga kuloo nto, mkanye sazi uba yenzekile leyo yokuba uThixo njengoba besize apha size negifts ezohlukahlukeneyo and sisebenze zonke. Ama-territory spirits aseBhayi azongqina or angangqina. Asiboni i-damage xa siyenza because siyenziswa. We cannot be sure uba senze ntoni, but one thing for sure, into eyenzekileyo eBhayi lubhukuqo mbuso lobukumkani lobumnyama, spiritual coup d'etat. Apha eBhayi besizobhukuqa umbuso wobukumkani bobumnyama, not only in the church, in the government of South Africa in PE as well. Then ke ngoku nansi assignment abaprofethi baseBhayi iportal ivulekile. Abaprofethi baseBhayi mabenze umsebenzi wobuprofethi, mabayolanda ukudla kwebandla, because umsele, the tunnel, the gate, the portal is wide open for them to move in and out. Amen. Oh, Jesus. Yabona bangcwele, isephi into zabomoya zinzima. Ndithe kubo izolo abebekhona phaya unyana kumzekelo usuka apha eAlgoa imvula uthi angaphuma eAlgoa no rain. Kwenzeke ntoni ekuseni izolo? There was a rainbow around eAlgoa. La rainbow nala mvula ibisign yokuba noba sibone uThixo uvumile, uThixo ungqiba umsebenzi eBhayi wenziwe. Thina bantu okugqibela akumele sazi uba senze ntoni i-damage, because ingasenza sibe pompous. Sihamba siyakhothuka ngoku singazi uba i-damage eyenziwe nguThixo ngathi ingakanani, kuba ayikho kwethu ukwazi uba i-damage ingakanani. But what I know, sidameshile kwelawa moya eBhayi. Ama-marine spirits ebe-operator, ama-water spirits ebe-operator, ama-ancestral and great spirits ebe-operator, ama-principalities, powers and authorities, rulers of darkness, and all wicked, evil forces, thrones, and dominions of Antichrist ebezizinzile eBhayi, kodwa ngenxa lemvuselelo konakele. Andizuvula kwalizwi litana. Ndiyavala kwayibona. Ndinishe nasemini. 8. Abaprofethi mabeze nezinto nokudla okufresh kwebandla, kungadliwa ukudla okudala. The old syllabus
is gone. The new syllabus is in. Asuphinde sibena vangeli abamisa intente ngenxa befuna ntoni imali. Wonke umuntu azawumisa intente apha eGqeberha uzoba ephushwa nguThixo. Akuzumiswa intente for the sake of pushing the tent ukuze umuntu afumane ntoni. Phelile loo nto izovala. Kuwesi bangcwele kuwesi kubantu ebebesebenzisa le ncwadi bezenza abapostile bengengabo, bezenza abaprofeti bengengabo, bezenza abavangeli ingengabo, bezenza ophasta bengazange baqala ukugcotha uphasta, bezenza itishara zezwe abona abalahlekisi baninzi. Kuba bangcwele, I'm very sorry, silumkeleni isilungu. Sipreach ngesixhosa nje hayi basidomi. We can preach in Afrikaans and Isukhalundwa. But why do I have to preach in English? Kuma wethu endivonke. I have to show my eloquence so I can preach in English. God is God. Yeah? as if I'm not with English. In gospel, emampondo bengana babomvu amampondo. Kodwa amandla kaThixo akananto yokwenza nemfundo. But asithi imfundo asifuni. Sifuna imfundo nabantu kodwa ilumkeleni imfundo imbekele kude uThixo. Sakusebenza ubulumko babantu nonto kaThixo. Abona abantu bayingozi zithishas. Bona abantu baselemazile zithishas zokuxoka. Because ushonamnandi abantu abangazinto abantu bafana bayilo lefa. Banka abantu kwimfundiso erayithi bewequla ngabaprofeti nothishala abathisha into engeyilo. Bazalwane bami ndinishiya ngelithi ake umuntu angene kwilane yakhe ake singasifunduzani. Khangene kwilane yakho uba ngabe ebandleni ungumuntu oba wenza ulungiselelo sufuna ukugqama ngemike eyakho icrown uzofuna uboniswe nguThixo uba wathatha into yomuntu. Xa udlala amakhasi lani into yokuxangena lirasa ndinganatheni ngathi bengeko babini ndizawudliwa khona abantu abalaziyo ikhasi athi ubune-ace awine nge-ace, which means it's not about uba ube nerasa, it's about using your ace. Jesus. Bangcwele nasi isithixo sikaDr. God ndishiya naso. Isithixo sika-Dr. God nasinikwa njengoba kuthethwa ngentoni ngevihayile edriva nguThixo. Amagiya ngubani? nguKristu. Umoya ngubani? ukhutshwa ngubani? Moya Ingcwele. Dani ngo-3 letters. Cela uzibhale phansi. Akekho u-Dr. God without LPU. Bazalwane, eyona nto engekho luthando. Yabona ungabe uphila ubungcwele, that's fine. But ubungcwele without the love of God abumncedi unceda wena wedwa. Ndicela abangcwele ndivala nge-LPU ngoku. Ndicela siyoluthandazela uthando kumathando asixhenxe. Kumathando asixhenxe ndawukela lube lunye elinishiyana. Kumathando asixhenxe ithando lokuthanda izizalwane. 1 Timothy chapter 5 verse 8. Olwesibini kukuthanda ntoni? Abamelwane. Olwesithathu luthando lokuthanda abantu bonke in general. Ngathanda kuphela abantu bonke. Olwesine
luthando lomzali ethanda abantwana bakhe. Olwesihlanu ihamba kanje, umzali, uthando lomzali kubantwana nabantwana emzalini. Olulandelayo uthando lolomtshato, number 5 then. Ngiyakhuthaza ke kakhulu nabangabashadi balufumane. And ke number 6, oluthando engiba lunqabe kakhulu bana bamnyama, uthando lokuthanda indalo, love of nature and your nation. Love of nature, love of your nation. Bangaba uPsalms 24 asimfundi sidlala uPsalms 24 apho uThixo uemphatic kuthando utlele kaYehova ihlabathi ne bangcwele if awuzuyithanda indalo. Jesus. Hey, boy, yazi lento endala bangcwele, I'm very sorry, limani kanilime uhlaza kanilime. Andazi lento yabantu abamnyama kunzima iflowers, kunzima uba bekhona iflowers kwakho. Masuyeke umthi azowenza loo tsotsi. Yebangcwele, let me tell you one thing guys, abelungu njengoba nibona ngathi kuhle nje ayayazi impelelo kweflower nesitya. Kaka sibe ngabathandi bendalo, akasiyithandi imithi, akasithande ulimo lusenhliziyweni kaThixo, akasithande ukufuya kwabanako, akasibuyele ekusebenziseni izandla zethu nithi crossing. Jesus. Lendlala ayizusifumana uba sinomlumko. uThixo uphelima mali kunendlala enkulu athi mayifike sele uneenkukhu zamaqanda, uneenkukhu zenyama, ufuyile, so that xa sele abantu besifa yile ndlala. Thatha ebuhlanti, thatha egadini, thatha ebuhlanti, thatha egadini. Wena onithayo not umitha, not ne wena onithayo xhaphisa uthengise before bafe. Wena ophiwe iskill esandleni sakho, kune special anointing kule era ye-skills in our hands, because uThixo lima mali vukuzenzele. AmaKristu mawayeki uba ngamavila. Ipackage le ka-back to God izogxotha indlala vila. Umntavela umbono makabe ngumahluko in the family, abe ngumahluko in the community, abe ngumahluko in the society, abe ngumahluko in the nation. Kubuza uba loluphi olu uhlobo. Tata,